Já, áður en lengra haldið þá er kannski rétt að fara í aftast í kaflan það sem er tafla 6.1 tákn fyrir meðaltal og staðalfrávik í þremur mismunandi dreifingum. Og þessi tafla sem ég teikna er með 5 raðir og 4 dálka. Við erum með úrtakadreifingu. Annars vegar meðaltala og hins vegar hlutfalla. Það sem ég meint með hér, úrtakadreifingu meðaltala, er ef við tökum mörg úrtök, fáum meðaltali úr þeim og skoðum dreifingu af þessum mörgum meðaltölum, þá hafa þau meðaltal eitthvert meðaltal. Hér er hvert og eitt meðaltal úr úrtökum hérna undan, teiknað upp í dreifingu. Og þessi, við getum tekið meðaltöl af þessum meðaltölum og þá verðum við að tala um úrtakadreifingu meðaltala. Svo erum líka, getum við verið með úrtakadreifingu hlutfalla. Og við erum með meðaltal, við erum með staðalfrávik og við erum með hlutfall. Meðaltal í úrtökum er táknað með x hatt yfir. Það er eins og við höfum fjallaðum áður. Staðalfrávik í úrtökum er S fyrir standard deviation. Hlutföll í úrtökum eru táknuð með P fyrir proportion og svo er niðurskrifað S hægra megin við það. Til þess að þá er þetta proportion of samples. P fyrir proportion og S fyrir sample. Population, ef við erum með þýði, þá táknum við meðaltal öðruvísi. Við alltaf táknum við öðruvísi til þess að getum aðgreint hvort við sem að tala um meðaltal úrtaks eða meðaltal þýðis. Þá erum við gríska bókstafin mjú. Staðalfrávik í þýði er ekki táknum með S-i, heldur erum við með annað tákn, það er sigma. Alltaf ég vandur að tekna sigma, þetta svona tókst ótrúlega vel til. Og hlutfall í population er PU og ég veit ekki alveg okkur það er ekki samræmi að PS er proportion sample og P væri þá hlutföll í population en U vísar sjálfsagt til universe sem er annað orð yfir population. Mögulega hefur þótt PP ekki þótt nægilega smart eða eitthvað. Úrtakadreifing meðaltala, hún er táknuð eins og ég hafði sýndi í fyrir upptöku sem mjú með x bar niðurskrifað hægra megin. Úrtakadreifing meðaltala hefur ekki bara meðaltal eins og sem er táknuð með mjú x niðurskrifað, heldur hefur úrtakadreifing meðaltala líka staðalfrávik. Staðalfrávik meðaltalana, allra hinna meðaltalana, ég veit að þetta er svolítið ruglandi, en ef við kíkjum aftur á þessa mynd hérna, þá erum við með fullt af meðaltölum í úrtakadreifingunni. Þau dreifast ákveðin hátt og við förum að geta fjallað þá dreifingu. Og þá er það táknað með sigma niðurskrifað x. Þannig að sigma er staðalfrávik úrtakadreifingar. Staðalfrávik meðaltalana. Það er ekkert hér, það er ekkert úrtakadreifing meðaltala, er ekki með hlutfall, það passar ekki saman ekki heldur hér. Þannig að það er ekkert tákt fyrir þetta sem er ekki til. Úrtakadreifing hlutfalla hefur meðaltal. Það er teknað mjú fyrir ekki p. Þannig að ef við tökum, segjum mörg úrtök og reiknum út hlutfall og tökum mörg úrtök og reiknum hlutfall í þessum úrtökum þá getum við reiknað meðal hlutfallið og það táknað mjú niðurstrega p. Og þessi hlutfall þegar þau dreifast á hafið við staðalfrávik sem er sigma
strika p. Með því að setja þetta svona upp, þetta er efsta blaðsíða 153, tafla 6.1, þá hjálpar það okkur að fjalla um þetta í áframhaldandi köflum. En ég ætla aðeins að bakka nokkra síður, fara á blaðsíðu 149 og fjalla um það sem er það, svo kallega kennisetninga tölfræðinar. Þetta er theorems sem getur verið að það sé þýtt á mismunandi hátt þegar við erum að tala um þessar kennisetningar. Við erum með fyrir kennisetningu og við erum með central limit theorem. Og það er ýmsar, það er þetta því þetta eins og hátt eins og segi, setni kennisetningin er oft kölluð sko megin kennisetning tölfræðinar. Svo fyrri, ef við lesum aðeins gegnum þetta, hún, þar eru keimlíkar, þá það greinir mikilvægt að hérna, átta sig á mununum. Hérna ertu verið að tala um, ef við tökum endurtekin úrtök af stærð n úr normaldreifði þýði, skulum skíkja þess hérna á myndina hérna undan hérna. Þessi dreifing hér af aldursdreifingu þýðis skáta er ekki normaldreifing. Þannig að ég þarf eiginlega að búa til nýja mynd til þess að ná hugmyndin sem að kemur fram hérna í PowerPoint-skjælinu. Ég er búin að bæta þessari glær við aftast í, það er bara eitt glær sett fyrir þennan tíma 8. Ég bætti þessu við á laugardags kvöldi klukkan 7 fyrir það sem er búin að sækja skjælega áður. Ef við tökum endurtekin úrtök af stærð n, nú áður vorum við með úrtök stærð 2, af stærð 2, en ef við tökum endurtekin úrtök af stærð n úr normaldreifðu þýði með meðaltal mjú, normaldreifða þýði er með meðaltal mjú og staðalfrávik sigma, þá mun úrtakadreifing meðaltala úrtakana, þetta er, ég veit að þetta er snúið, úrtakadreifing meðaltal úrtakana mun vera normaldreifð með meðaltal mjú og staðalfrávik. Staðalfrávik er sigma deilt með kvadratrótin af n. Formúlan er sem sagt sigma niðurskrifað x bar er jafnt og sigma deilt með kvadratrótin af n. Hér hefði raun og verið átt að vera stórt n í fyrir neðanstrikið. Það hefði verið meiri nákvæmni. Ég held að það sé ráð að taka þessa kennisetningu og skoða hana betur með til að taka hérna með dreifingu í þýði. Við erum með eitthvað einkenni í þýði sem að normal dreifist, segjum um þessi greind eða hæði einstaklinga eða eitthvað slíkt. Og meðaltalið er náttúrulega í normal dreifingu er hérna í toppnum. Við tökum meðaltalið með mjú og staðalfrávikið er cirka svona, þetta er 1 og mínus 1 sigma. Þetta normaldreifða þýði með meðaltal mjú og staðalfrávik sigma. Ef við tökum endurtekin úrtök af stærð n, þá ætla ég að tekna hérna úrtakið. Við tökum úrtak úr þessu þýði og segjum að n sé 5. Það getum við búist við að fá eitthvað. Þetta er eitt úrtak. Við reknum meðaltal x, ég ætla að setja 1. X bar niðurskrifað 1 að þetta er meðaltal fyrsta úrtaksins, segjum að það sé 30. Við tökum annað úrtak og við fáum eitthvað svona og við fáum þriðja úrtakið og við fáum fjórða úrtakið og við reiknum alltaf meðaltal fyrir öll þessi úrtök og þá er þetta úrtakið hefur tiltekna dreifingu.
meðaltalið í úrtaki 2 geti verið 37 og ef við berum þetta saman við þýði þá verðist það vera mjög nálægt réttum meðaltal úrtaks 2 sem er þetta hér virðist vera mjög nálægt meðaltali þýðis í þessu tilfelli. Við reiknum áfram úrtök og við fáum ýmis, við tökum fleiri úrtök af stærð n, það sem n er eftir 5 og við hefum getað haft stærra. Og við fáum ýmis meðaltöl og við teiknum meðaltölin upp og við fáum hérna normaldreifingu, úrtakadreifing. Úrtakadreifingin er normaldreifing. Með staðalfrávik meðaltal, ef við tökum hérna, þá mun úrtakadreifing meðaltala úrtakana. Þetta er úrtakadreifing meðaltala úrtakana. Mun vera normaldreifð, þetta er normaldreifð, hérna, svipað og þetta er normaldreifð, meðaltalið hér, mu x þetta er jafnt og þetta. Þessi fyrir kennisetningin segir það að meðaltalana mun verða jafnt og meðaltal þýðisins ef að þýðið er normaldreift. Og ef við erum endur tekin úrtök sem þýðir mjög mörg raun og veru, það er ekki nóg að taka fjögur. Við þurfum að taka hérna fleiri úrtök, mjög mörg úrtök til þess að fá þessa normaldreifingu. Staðalfrávikið í úrtakadreifingunni er ekki jafnt á sigma, heldur töluvert minna. Það er of þröngt til að skrifa henni inn á staðalfrávik meðaltalana er jafnt á sigma deilt með kvaðratrótinni af n. Þannig að þetta hérna staðalfrávik, það er táknað með þessu hérna. Þannig að hvað myndi gerast ef að úrtakstærði myndi stækka hjá okkur? Jú, ef við deilum með stærri tölu, þá verður þetta minna. Þannig að með stærra og stærra úrtaki, þá verður staðalfrávikið í úrtakadreifingunni minna og minna. Það er líkillinn að því að stærri úrtök eru með nákvæmara mat á meðaltali þýðis. Eftir því sem úrtaki er stærra, því meira nákvæmara mat höfum við. Þá erum við búin að ákveða fyrri kennisetningu tölfræðina. Hún er ofboðslega tyrfin og óaðgengileg svona, í svona texta og formúlum. Þannig að ég reyndi að tekna þetta upp og það er svolítið erfitt. Ég held að tekningin auðveldi skilningin. Við erum með þessa þrenskuna dreifingar sem er verið að fjallum hér. Og við erum með mörg mismunandi úrtök og við reiknum meðaltöl fyrir hvert og eitt hérna, úrtak og hérna er ég með 5 úrtakastærð 5 vegna sem það er bara þægilegt að vinna með það. Þá er þetta hver kassi hérna er þá meðaltal, nei þá er þetta mæling á einum einstaklingi í þýðinu. Nú við skulum gefa okkur það að þetta hérna er, þetta er úrtak 2. Þá er meðaltalið 37 líklega og það mælist 3 með 37, 1 með 38 og 1 með 36. Til þess að gefa okkur einhverja tölur á bak við þetta. Seinni kennisetningin, megin kennisetning tölfræðinnar. Við skulum byrja að skoða hvað er mismunandi því að þær eru mjög svipaðar þessar kennisetningar. Fyrri kennisetningu sagði þú þurftir að taka úr normaldreifðu þýði. Á megin kennisetningu tölfræðinnar og kennisetningu tölfræðinnar er að
meginkennisetningu fjallar um eitthvert þýði. Þannig að það getur verið hvaða lögun á dreifingun hérna sem er. Við gætum, í stað þess að vera með normal dreifingu hérna, þá gætum við verið með annars konar dreifingu. Við gætum verið með svona tvítinda eða tvítoppa dreifingu. Það lítum eitthvað sem er út eins og Akrafjall heldur en einhver dreifing. Við gætum verið með svona þrítoppa dreifingu. Þannig að forsendunar fyrir dreifingu þýðis eru ekki lengur þær að við þurfum að hafa normaldreift þýði. Bara getum við haft hvaða þýði sem er. En þá í staðinn kemur þegar n verður stórt. Og þá stundum við spurt hvað þarf n að vera stórt. Það er að tala um 100 eða stærra. Það er svona viðmið sem er kannski ekkit alveg heilagt. Og þá mun, eftir sem að n stækkar, þá mun úrtakadreifing meðaltal úrtakana, þessi hérna, hún mun nálgast normaldreifingu með meðaltal mjú, hérna, meðaltal mjú, og staðalfrávikið verður þetta hérna. Staðalfrávik meðaltalana, eða staðalfrávik úrtakadreifingu meðaltalana, verður sigma delt með kvadratrótina n. Þannig að hér er búið að forna, eða sem sagt, aftaka þessa kröfu um að þýðið þurfa að vera normadreift, en á móti þá þarf úrtakið að vera stórt og þá er fimmanna úrtak ekki nægjalegt, alls ekki nægjalegt. Það er þið bara svo ofboðst að lengu upptaka ef ég ætla að fara að tekna hérna nokkrar 100 manna dreifingar. En þetta er sem sagt grunnurinn af því sem við komum til með að fjalla í næstu köflum í álögnumtölfræðinni. Þetta er grunnurinn álögnumtölfræði. Það er að geta fjallað mismunandi dreifingar og úrtakadreifingin er hérna, hún er ekkert sérlega aðlaðandi. Hún er hérna, þetta er flókin hugmynd. Við erum aldrei með úrtakadreifingu, samt erum alltaf að tala hana. En þrátt fyrir þessi flókin hugmynd, þá er þetta mjög gagnleg hugmynd. Og ég vil ekki að við förum í næstu kafla án þess að hafa þennan grunn til þess að vísa í þegar við erum að fjalla marktakan mun á milli meðaltala. Hvað þýðir það í raun og veru? Þá höfum við þessa úrtakadreifingu sem við vísum í. Þá er upptökum fyrir kafla 6 lokið. En ég hvet ykkur eindregið til að kíkja á upptökur sem ég setti á vegg námskeiðsins á Facebook. Þetta eru upptökur úr Khan Academy sem að passa mjög inn í þetta efni. Já, þessar upptökur sem ég nefndi eru sem sagt upptökanum Central Limit Theorem. Það er til dæru auðvægt að leita af þessum hérna upptökum hérna. Ég setti líka krækju beint á það inn á Facebooki síðu námskeiðsins. Svo er hérna líka sampling distribution of the sample mean og sampling distribution of the sample mean 2. Þetta eru 10 myndna og 13 myndna upptökur. Þar eru ágætar, mörgul sumuleiti betri heldur en mínar, en jú, þær eru vissulega á ensku. Og þar með líkur upptökum.